canu wrth gwrs, a cymdeithasu efo côr, a mynd yn bwysig iawn i fi. Ond mae canu côr yn y gwaed. Oedd 'y nhad a'i frawd yn effaith i mi, y ddau aelod cyntaf côr nath ail sefydlu yn 1935. A dwi'n cofio pan i'n blentyn, i fyny rhyw 90 oed, o'n i'n mynd efo'r côr reit aml i gyngherddau ac ista wrth ochr llwyfan gwrando nhw'n canu. Mae'n dod i'n arferion hefyd weithiau. Nath 'y nhad drio ei ora i gael fynd i'r côr. A tan nath o farw 1974, oedd o'n dal ata fi i ganu côr, ond gen i beth eraill i wneud. Amser yna, yn anffodus, chwarae cricet hyn a'r llall. A des i'n meddwl chdi efo côr tan 1989. A dwi'n dyfaru mynd oes mynd i wneud yn gynt. Dwi'n mwynhau o gymaint. Wel, dwi'n mwynhau y gymdeithas, dwi'n mwynhau canu, dwi'n mwynhau miwsig, a dwi wedi cael llwyth o hwyl a tripiau a math yna beth. Nes i ymuno Côr Penrhyn de, wel o'n i 'di bygwth ymuno am ryw dair blynedd, bedair, Arwel oedd yn rhoid hassle i fi. Ac yn diwedd nes i gael yr hwb i ddod lawr yma. Bron fi troi nôl, cofio, yn Bull, a bron fi troi nôl yn King's Head hefyd, ond ddoes i fewn yn diwedd. A o'n i'n teimlo'n nervous wreck de. Ond mi ddoes i fewn yma, a ti'n gwybod be de, peth gorau ddigwyddodd i fi erioed oedd ymuno â'r côr. Mae o'n wbath i edrych ymlaen i bob wsos. Cymysgu efo hogia sydd byth yn cymysgu fel arfer, ti'n gwbo? Mynd am beint efo hogia sydd byth yn mynd am beint fel arfer. A mae jyst teulu côr yn ffantastig de. Ers talwm, efo hynny 'di, yn 2008 swn i'n troi rownd a deud bod fi'n gneud wbath, bod fi eisiau bod yn rhan o wbath sy o fewn y gymdeithas, am bod fi 'di cael 'y ngeni a magu Bethesda. Dyddia yma, mae o yn wbath i fi, achos dwi'n gadw tafarn, a mae bob dim dwi'n neud tu allan ar nosweithiau, mae o wbath i neud efo wbath rwsut i neud efo'r tafarn, jyst rwsut yn ei ffordd ei gilydd. Do, nes i ymuno 'lly efo'r côr, o'n i'n dal fod yr ysgol, o'n i'n 15 oed, ac oedd Côr Penrhyn adeg hynny yn mynd i lawr i'r Albert Hall i ganu i Thousand Voices, ac mi oedd Côr Penrhyn, Côr Gaernarfon a Côr Traeth yn ymarfer efo'i gilydd, ac es i i'r ymarfer a jyst meddwl, waw, oedd y canu fan'na yn anfarwol. Nes i jyst penderfynu adeg hynny, swn i'n licio neud o, a dwi'n dal i fod yn y côr. Dwi 'di bod wrth fy modd efo canu erioed, ac y wraig nath berswadio i i joio'r côr ers blynyddoedd, hanner cant o flynyddoedd yn ôl 'wan, ac ers hynny dwi 'di crwydro, wel, mewn America bedair gwaith, Canada, a Germany dwn i'm sawl gwaith. Mae'r gwmnïaeth a'r hwyl mae rhywun yn gael efo'r côr yn sicrhau bod rhywun yn dal i fwynhau yn ei saithdegau. Diwylliant hanesyddol, a rhywbeth rhaid ni fod yn falch iawn ohono fo fewn yn bro. Cwmnïaeth. Treftadaeth. Dwi'n cael lot o bleser fod yn aelod o'r Côr y Penrhyn. Gwefr. Y mwynhad, pleser, pethau felly. Cwmni. Nhad.